Kamerni orkestar Filuma nastupio je na drugom koncertu ovogodišnje koncertne sezone Filološko-umetničkog fakulteta. Koncert je održan u utorak, 3. decembra, u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije, a ansambl je, kao i u prethodnim pojavljivanjima, ovom prilikom predstavio publici raznolik i zanimljiv program na kojem su bila dela Galjana, Bloha i Rajnekea. Najpre, mislim da se ovaj put program izdvaja po tome što imamo i jednu tačku koja je kamernog karaktera, odnosno imamo duo flauto-viola i nekako sad ja kao profesor kamerne muzike moram da kažem da sam posebno ponosna što to izvodimo večeras, a i mislim da je interesantan program kao kombinacija harmonike zajedno sa duvačima i gudačima na istom programu, na istom koncertu, tako da u odnosu na to smo pravili nekako možda malo popularniji program ovaj put, nešto što će se možda još više dopasti publici nego neki prethodni. Osim što na kvalitetan, dinamičan i lep način priprema buduće orkestarske izvođače, važna karakteristika ovog ansambla je i mogućnost solističkih nastupa studenata. Pre svega veliko mi zadovoljstvo što sam dobio priliku da nastupam sa kamernim orkestrom Filuma, na čelu sa profesorkom Mirjanom Nešković. Probe su proticale sa puno energije i nekako smo našli neki zajednički jezik odmah na prvu, tako da smo napravili neki zajednički proizvod koji ćemo večeras predstaviti kragujevačkoj publici. Što se tiče svirke sa orkestrom, predstavlja totalno drugu dimenziju odnosno na solo svirku, jer je potrebno nekih dosta drugih aspekata svirke koji treba da se iskoriste. Kamerni orkestar Filuma se sad već redovno pojavljuje pred kragujevačkom publikom, ali svoje umeće prikazuje i na gostovanjima u drugim gradovima. Mi se stvarno uvek radujemo gostovanjima, zato što je to prilika da prikažemo kvalitet koji ovaj fakultet ima u redovima studenata. I jedan od takvih gostovanja je i sutrašnji u Gornjem Milanovcu, gde očekujemo da imamo jako puno publike i da imamo dobru reakciju te publike i da dobijemo neki drugi poziv ponovo.